Ki dia nos ta bai start ku e bakunashon? Mi ta kere si ta un pregunta ku hopi hende tin na Kòrsou, ku hopi hende lo tin gana di sa. Entrante 24 di febrüari, kual ta djarason otro siman, nos ta bai kuminsá ku e programa di bakunashon pa Kòrsou. Nos ta bai bakuná shete dia pa siman, for di mitar di nuebe te ku mitar di seis di atardi. Kua grupo den nos komunidat ta bini promé na remarke? Manera ku nos a indiká kaba, den e promé parti di e trayekto aki di bakunashon, nos bai bakuná nos hendenan di 60 aña bai ariba i tambe nos personal di kuido. Nos personal ku ta traha den kuido diariamente ku pashènt. Nan ta e proménan ku ta bini na remarke pa haña e bakunanan ku nos a risibí. Ken sí por haña e bakuna? Ta bon pa mi bisa ku tin pregunta rondó di esaki, p'esei manera tur hende por mira riba e televishon riba e dia, tur pashèntnan di asma, pashèntnan ku ta sufri di diabetis, obesidat, preshon haltu, malesanan króniko, pashèntnan ku ta dialisá, problema ku kolesteròl, pashèntnan ku ta bebe remedi pa hasi sanger delegá, tur e personanan aki e bakuna aki ta safe pa nan i el a wòrdu di tèst i el a wòrdu pruebá. Tin un grupo ku sí no ta bin na remarke pa haña bakuna pa loke ta trata Covid 19. E grupo aki ta e personanan bou di 18 aña, pasobra manera minister tambe a indiká, nos ta bakuná 18 aña bai ariba. Hende muhé ku ta na estado tampoko no ta bini na remarke pa haña e bakunashon. Si mi tin ku bisa, bo tin kasonan spesífiko kaminda ku un hende muhé na estado dor ku e tin hopi riesgo pa pega ku Covid i e por haña malesa severo dor di Covid, huntu ku su dòkter di kas òf huntu ku su ginekoloog, nan por yega na algu. Di mes tambe personanan ku tin alergia severo pa un komponente ku tin den e bakuna no por risibí e bakuna aki.